Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Karlitang Lowest Chinthong ahem asor atum along an KSA bitung atum pen humri damsi kerap kepajirdam. Pritom Rongpi ahem me kecho hokwai cheplangdet. Mahamaya MAC constituency keparlo pon Self Help Group nimarli abitung atum pen EM Lunsing Teron aphan karcho pon. West Karbi Anglong Labour Union amei pu Munaf Kramsa pen pherangke amei kangni pon. Ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon kelangdun arat do-an atum aphan ke karpas nangnelo. Vothatlangso Teron ahem akula along semi Karbi pindeng sumpot ador kejum pen mate wholesale ador pen longpon ikji. Non birta puthot angton pen langpon sinang. To, aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Non nangleji, ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglepo. Lasi, delegates akorte pen chenglok, lapen Karbi Anglong arat, lapen Karbi Anglong angtan kedo, kethe keding korte ingjir don rap atum aphan anta, Karbi Youth Festival, hirjume pajirlo pen ningkan kimi akardom ta pajirlo. Kardom. West Karbi Anglong Mukoilum Outpost keparlo pon Lumemjeng arong amekar Karlitang Lowest Chinthong aphan kedamtang Thangthang niphai 11 arni pangthek thekthe atum pen arpat armut pondetlo. Karlitang Lowest Chinthong aphan arpat karmutdet atum aphan nep ingnangsi sodak akangsai pivek nangji pu pen ajok pensi KSA tiripi arap konchunbang Ajoy Rongchinghon, West Karbi Anglong District Committee amaiphu Sarthe Ronghang atum pen japon linsi KSA adilung atum pen Karlitang Lowest Chinthong ahem an palidam pensi ahem asor atum aphan semi sang han jangthu lapen kaprek prek kecho ahormu semi kerap pajir tekanglo. Lapen Jirikindeng Police Station along anta humri damsi Jirikindeng Police Station along kedo raikom saiki atum pen semi chingki chingvai ponlo. Karlitang Lowest Chinthong achor pen kepachini pon ateng le putangte, Karlitang Lowest Chinthong lapen achor atum semi tangka kachohang damji pu kedam bom apor ahut pensi tovar abeng along honthe meme chomang atum pensi tondunpetlo. Karlitang honthe meme chomang pu kipu nangkok athe labangke, labangso tovar ketonpet ahut semi chomang alam lok pensi kachingki lapen ke kangtingkuk apor apot ke Karlitang Lowest Chinthong aphan semi hem an nangchethondunvek nangji pusi achor pen semi chiningri ponlo. Bonsemi lapunat kahonthe meme chomang atum abangke Lowest Chinthong aphan abangke ingnam ajo pondetlo puta pachini ponlo. Laso aphi ke kopi koson pen le thangle chinidunedetlo pusi achor pen semi pachini ponlo. Lasi non alanglitum achor abangke kesung thektiklo. Lasi labangso aphuthak ke sodak pen akangsai pivek nangji, labangso along semi Karbi Anglong along kedo ongdung hemprang asong lapen ke rat chari atum anta nangcheram chetongdunvek nangji pusi Karlitang Lowest Chinthong achor semi mekri bupru pen chiningri pon. Nelitum ke poisa chohang damji pu kedam amatsi tovar along chetonglok amat kepon ta thekdundedetlo, konat tong kepon lone. Nangli kachini ateng pulote komat atum lo pangthek meme ason nangli, kachini ateng pulote komat atum iklo? Kachini ateng pulote chomang atum. Anke kachethan kachingki alam abangke chomang pensi chingki chethan mati. Amat neli ke thangta arjudun ta thekthe, alam ta thek ta thekthe, chini ta chinine. Pipi tong kachingki kachethan ne. Anke chingki chethan tangdet pen neliphan abangke nang nangdun nangnelo. Tebok hetlang apot ahem chirui thak non pajalo. Amat ke neli abang pulo. Tebok het seta ajo penang nangchethondun thunon pusi ha udak lo, bong rong hem hem angden ansi neliphan nangthondun koklo. Tangte nangli kethek anlong ahut ke la, alangli nangli hem asoran kepondet atum bang ko-ansi kevang? Bang hini. Kopi pensi kevang? Bike pen. Bike pensi vang. Nangli hem, nangli hem asor kedamtang, penang an aphrang pen ta komatne pen kachebohong kacharvo lason do-ik ma? Thekdunde. Then non la nangli kesung phodet aphi, nanglitum kesung phodet aphi pen komatne nanglitum along labangso, kesung along kachepajokji along komatne nangkerapdun lason do-iklo ma? Postmortem ni pon ahut, dead body pon ahut abang mate hadak, sar, dak Phangcho sar along keklemdun, Rongphar asangho pu la nangrapdunlo, ahoklo. Kepon kevan ke la aphuthaklo. Ante non kevangjilang arni nangli kachoklem chodam ta nangli hem asor avedet iklo, lasi nanglidetlo, lasi labangso aphuthak osomar aphan kapacharliji pen chenglok nangli Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopine kachiningri padoji ikji ma? Do-ikji adim abang ke neli kai along ke osomar ta bangpho an thulang, anke neli nipet ke chepangreng un-e, mane chelang un-e, amat anke council pen kethek keding atum aphan kachiningrilo, nangrap ik nangpo. Karlitang Louis Chinthong aphan arpan karmutha atum aphan ke sodak pen kangsai kipivek nangji pu pen along abang ke party, dhorom lapen song alam chepupipin pen rat thurpak pensi chesong ponvek nangji lapen labangso aphuthak ke sodak pen kangsai kepalongvekji aphan ke KSA atum sitame arjap thipji lapen ke chesong pivekji pu pensi KSA atum pen sitame sodak pen pachini pon. Jirikindeng jasemet pet Nainomreng constituency arlo dak Mukoilum, mate, sorry, Lumuyem arong along kedamtang tarik 11 di, tarik 11 ayo dak Louis Chinthong, Karlitang Louis Chinthong aphan pangthek thekthe atum apran armut det si pathilotlo. Lasi labangso aphuthak netum dak jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pen dak ahem nanghumri si ning duklo. Athe non lason thakthak ako tona netum dak Jirikindeng havar kedamtang chuning October achiklo sitame pangthek thekthe atum la Thengyangthu ayo angden pathilot sitame hala ta non anta justice longle. Lason thakthak kedamtang aningkanvang ta inut apran dam lapu do netum ahavar along. Sitame non anta justice law and order atum abang ke delay, deny det asonlo. Lasi non dihu abang netum mathalo je badu amonit la choklem seta mane kaheno ke lake dhorom, jati, song chipupe. Amatsi netum abang ke justice longvek nangji. Labangso kechoklem abangphu aphan abang ke. Lapen labangso justice kapalongji aphan abang ke rat pen netum ning isi pen jati, party, song, dhorom chipupe si netum abang ke justice kehangji aphan abang ke non kachesik kachedang abang netum dolo Karbi Lo Charli Asong pen sitame. Lasi non kedamtang jongsi la justice pi thekthe kedamtang ason lapu chechaklo netum rat mate itum monit atum a-voice ave pulo tangte lasonsi penap penap dike hem along nanglirok tahai. Lason son kesung pu thekthe. Amatsi non abang ke netum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke sodak pen law and order aphan sitame netum ningrilo. Administrative, DC, SP lapen kadokave dak higher authority council pen chenglok aphan sitame netum pulo je labangso case abang lightly en-e ra initiative en mate sensitive, very sensitive a-issue mate priority pi pen labangso justice kevan thekji aphan abang ke sodak pen netum chiningrilo. Law and order. Diphu Police Station keparlopon DTO asai hem adung along Thangthang niphai 14 adap porphai 6 apor malom Pritom Rongpi ahem me kecho howai cheplangdet. Adap mek kechangklip apor ahut pensi kopi koson pen lone labangso hem me kecho sitame non anta pachini pon thekthelang. Bonta hem me kecho pon along hem arlo arlong kedo hormu hortar pen chenglok kenangsot alo an sitame lapen peri anta angton pensi me kecho howai cheplang pon laplo. Laso hem me kecho pon along pen sitame monit atum marki areng hu kesodun abang avelang. Bonsitame lakh 20 susi akhei adat sitame me kecho nahok pondetlo pusi pachini pon do. Diphu Fire Brigade atum adim aklong an palidun pensi labangso me sebi pametdunlo. Non Pritom Rongpi atum ke kesung thektiklo, lasi KAAC atum pen nangrapvek tha pusi kachiningri pon. মোক মানে কি প্ৰায় 6টা 7টাৰ ভিতৰতে আমাৰ ভিমিয়ে ফোন কৰিছে যে এনেকুৱা তেনেকুৱা আমাৰ প্ৰীতমহঁতৰ ঘৰটো জুই জ্বলি শেষ হৈ গ'ল, একো বস্তু ওলাব পৰা নাই, খবৰ দিয়ে। তাৰপিছত মই ইয়াত আহিলোঁ, আহি পেলাই দেখা পালোঁ যে ঘৰটো গোটেই জ্বলা হয়। আৰু ভতিজা ল'ৰাটো কোৱা মতেতো মানে খুৰা একো বস্তু ওলাব পৰা নাই, মোৰ গাড়ীৰ কাগজ পাতি বা পাছবুক ইত্যাদি আছিলে, এনেকৈ একো বস্তু ওলাব নাই। আৰু এনে ঘৰটোতো ধৰ আছাম টাইপৰ ঘৰ, হ'লেওতো আজিৰ যুগৰ চাহিদা বুলি ক'লেও নাই, 15 লাখ মানতো বা 10 লাখটো লাগিবই বনাবলৈ, ইমান প্ৰায় ক্ষতি হৈছে বুলি হৈছে আৰু জানানে। এইখন ঘৰৰ লগত মই ওতপ্ৰোতভাৱে জড়িত, আহি থাকোঁ। আৰু মই গাঁৱৰ ফ্ৰাংকেও হয়, পইচা পাতি কালেকশ্যন কৰা, আৰু এনেও মোৰ ঘৰুৱা সম্পৰ্ক, তাৰ দেউতাও আমাৰ ষ্টাফ আছিলে, আমাৰ এনেও আমি ককাই ভাই এতিয়া ইজাক ইজাক মানে ৰংপি আৰু হানছে, সেই সম্পৰ্কত মানে এখন ঘৰৰ লগত মই মানে পূৰা জড়িত, মই ভালদৰে জানো। আৰু জুইটো লগা মই সুধিলোঁ, তেতিয়া সময়তো লাইন নাই, লাইনটো নাই, কেনেকা জুই লাগিলে, বৌ নাজানে, দাদাও, এই ভতিজা ল'ৰাটো কৈছে, "খুৰা, মই শুই আছিলোঁ, এই গম নাপাওঁ" বুলি এনেকাই ক'লে। তাৰপিছতে এতিয়া আহিলোঁ, আহি পেলাই দেখিছোঁ ফায়াৰ ব্ৰিগেডটো আহিলে, আহি পেলাই তাতে জুই নিৰ্বাপন কৰিলে। কিন্তু এতিয়া সেই ক্ষতি বহুত হ'ল, মানে ঘৰখনতো চলিবলৈ প্ৰব্লেম হ'বগৈ, এনেকৈ সেনেকৈ লাগিছে। চৰকাৰৰ পৰা যদি দিলে ভালেই, আৰু কোনোতো বেয়া বুলি নকয়, মানে ধৰ ইমানটো হৈছে, যদি দিয়ে বহুত ভাল, আমি নতুন আনন্দিত হ'ম। মানে এখন এটা মানে, বৌ এটা দাদাৰ পেঞ্চনৰ ওপৰত চলি আছে, তাকে যদি চৰকাৰৰ ফালৰ যদি অলপ সহায় পায়, তেতিয়াহ'লে আমি, পৰিয়ালটো বাচিব আৰু, সেইটোৱে কথা আৰু। নামটো? ঘৰৰ মালিকৰ নামটো, প্ৰীতম ৰংপি। অ, প্ৰীতম ৰংপি। প্ৰীতম ৰংপি। প্ৰীতম ৰংপি। MLA kilik nete bokbom ajok pensi BJP atum pensi rong malom mei ingni ponbomlo. Lapuson thakthaksi Mahamaya MAC constituency keparlo pon Narlongti PS along sitame BJP atum pen mei ingni pon. Laso mei along pen sitame Mahamaya MAC constituency keparlo pon angkang self help group nimarli atum pen sitame inut along tangka 10000 kelongdun thek apot Mahamaya MAC constituency keparlo pon angkang ongdung self help group nimarli atum pen sitame EM Lunsing Teron aphan karcho ajai mek dengpon. Mahamaya Mondol Committee asai hem akon chunbang Biren Teron pensi mei chephempu pon. Lapen ke Narlongti Adorsho PS amaiphu Indrajit Rongpi pensi aluhi atum aphan pachini pon. Aluhi aman pen EM Lunsing Teron, MAC Mongve Rongpi, Mahamaya Mondol Committee amaiphu Mongol Sing Phangcho, konchunbang Deepak Sarjari, Dokmoka Municipal Board a Chairman Jemsing Teron atum pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Laso amei along pen sitame APHLC party pen bang throk atum APHLC pen che-osi BJP along chepokdunthu. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Zindabad! Amar Singh Tisso zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Lunsing Teron zindabad! Lunsing Teron zindabad! Pen vote kepalong pa-ongji aphan ilitum dak, Mahamaya homosti along, 31 local committee do, lasi along tin a-local committee along ta damsi ilitum belek belek a-poll ta belek belek a-political party atum nang-join unji pu ta birta nangpilo, laso atengsi nelitum damlo, lapen rat along chingki chethan ponlo, lapen Chief Minister of Assam itum la, booth, level along 10 lakh, 10 lakh itum laso scheme kipi, lahai akam ta implement pamelo ma pameme ma pu lahai nangkelang, chenglok nelitum rat chingrum amei ta pado ponlo, lasi ning arong non kedamtang an abang ke nelitum dak Mahamaya homosti pen ke non kevangji MLA election ahut abang ke ongdung a-vote pensi pahai ponpo pusi chethek ponlo. Pini nangtum nangkehumri lo. Dak joining do, so joining lo nangpan dam do. Non nelitum thek ponlo bang throk APHLC asong pen lapen bang hini abang ke Congress asong pensi nang-join do. Lapen alanglitum, nangkesung lo si alanglitum under along la, APHLC aphan kekroi atum aphan an ke alanglitum, kevan-et pusi alanglitum nangcham. Sir, la, social media along penang an, non la MLA kechepate ni nangli men ta klangpon laso alam abang ko-an ahok ne. La abang ke neli abang ke neke hangdunji. Sitame always do pu. Nangtum media along ke phonlonglo. Tangdon abang ke neli ke MAC dak kibom nang. Lapen EM ta non nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang along si, EM hisap klemdunbom lang, lasi neli non abang ke matha pon lang. Tang ahut ke, APHLC along hem, ining dokde, ining sangse, ining kopi hem ma. Kopi athe si ining dokdelo, laso abang, ani lo. Chongthui chobai lo. Lasi lapu sorkar kedo along, mamesen nangjapo atum alongsi, jiripdunpo si, neli chithi pon si, nangkema. Mane nanglitum la non EM, Mahamaya constituency la EM. Keklem kedam keme ajoine. Oh, laso ajoine. Di nangtum ke? Mane rat aphan nangkelang pon nangli pon. Keme ajoine. Konat. Bom government along dodun nangji pulo, lasi Karbi Anglong aphanta bang government atum langponbompo, pa-developji aphanta, lasi neta APHLC along pen BJP along lang. West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manaf Kramsa amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong along kedo prekjam kachongdat hemprang asong kedo-an lapen ke political party kedo-an lapen ke kaprek prek asong kedo-an sitame Aru niphai isi arni May Day mate International Labour Day arni abangke prekjam adim alongsi talon ponpon. Bonsitame non kevangji arni abangke mate Aru niphai isi arni abang International Labour Day labangke elongvet katalon pon rapetji aphansi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manaf Kramsa pen choningri pon. Labangso May Day katalon pon along pen sitame Karbi Anglong along kedo prekjam hemprang asong lapen ke party kedo-an sitame West Karbi Anglong Labour Union atum along pensi ketalon pon rapetji aphan ta alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Labour Union sitame ningkan 2020 aningkan pensi establish pensi vangbom pensi nelitum May Day sitame aningkanvang ta talon bom vangbomlo. Lasi non kevangji ningkan 2026 abangke nelitum ningkan pho angdeng anang nanglepo. Lasi nelitum Labour Union pen abang East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat aphan lapen Dima Hasao arat aphan kachiningri lapen pachini lapuson do. Ilitum International Labour Day abangke abangphutin atum sitame ning aklong pen mathasi nelitum la Labour Union atum aphansi kroi nangpo abangsi nelitum pini labangso pherangke amei pen jongponlo. Athe ilitum May Day katalon abangke kaprek kaprek atum ta katalon dokok titi, lasi labangso abang kavedetji aphansi nelitum chiningri padokponlo. Lasi neli President hoi pen sitame Karbi Anglong arat aphan pachini lapuson lo. West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen Dima Hasao District arat aphan sitame pachinilo je organization kedo-an lapen political party kedo-an atum aphan sitame mo halabangso May Day ahut abangke cheparjuponpo mate invite alo abang halaso la May Day aphrang nanglele aphrang aphrang sitame chini lo pi pajirponpo lapen labangso isi lamthe kachedon sarji aphan sitame nelitum la Labour Union pen neli kejapon Labour Union pensi kedo-an la organization atum aphanta nelitum chetong pensi ladak lamthe kachekroi aphan isi ridak kachepilo mate sign abang en, abangphutin atum aphanta en, mane dengpon-etpo. Aningkanvang Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon kelangdun arat kedo-an atum aphan sitame karpas nangvekji. Labangso karpas kehang ajok pensi tovar ebeng along gari motor kekhangdun ajok pensi traffic kejam het ajok rat atum pen penang an kesung pon lapen keningri pon si thekpon longlo. Lapen rong rup ajo kevang atum sitame karpas kenangkok ajok pensi rat atum pen sitame penang an kedukdet arat atum keningri pon dotanglo. Bonsitame non ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along abangke ongdung Karbi arat atum kelangdun an atum aphan sitame akejoi pen mate karpas nangdepin pensi langdun longpo. Bonsitame lapunat hormu hotar keroi atum an aphan abangke karpas nangji pusi ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje Transport Sub Committee a-convener atum pen klardak pen pachini pon. Itum kachesik ke non mat ke mane 80% ke ketanglo. Non la banner la flex amokha pabon la pini angbong tangpo. Kano speed limit lahai ta nelitum sikdang bomlo. Lapen gari motor ko-an si kenang ma bang Central Committee pen a-direction pen gari motor sitame nelitum thikpi venlo. Si non abangke nelitum ke bang nangketoi an akam ke un-an pen keklempo lapen 80% kechun asonsi chetheklong. Diphu pen angtan atum kevang, kejui kelang aphan kevang atum ke parking adim chinine det atum ta do thai. Si joike pen ke pachini atum allocation mang thani adim. Parking abangke lalo nelitum sarita do kethek do. Ihin ke Nothengpi, way to Nothengpi lo. Ihin abangke la Sertalin auditorium anat dolo. Pen ihin abangke hala back side hapu pen vang nangjo. Gate number kan meng te la abangke 5 lasonsi puripo. Parking adim ke non mat ke dak pen kethek abangke sarita place do. La sarita pen ke penang agari kejang, bahera pen atum ta mane la-an kesung oji ke kali, penang abangke sikpi ven si la abangke non mat ke sung kesung aphan abangke a-chance komlo penang abangke. Pangdak pono la gari kedam kevang anam abang enlo, lasi parking anam abang ke. Parking anam abangke lake nelitum ke department prekjam non abangke mane convener penang transport do pen parking tinta do. Halatum convener parking longlok si bang kethom do. Lasi hala dak parking anam ke NG ke NA abang nelitum chinidunde. Mane nelitum aphan a-direction nangpi ateng si nelitum abangke chiklem chotlo. West Karbi Anglong Vothatlangso ahithi along kedo Teron hem akhulat along Karbi pindeng sumpat mate Karbi traditional dress ador kejumhek mate wholesale ador pen longpon ikji. Non Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rongji apor ahut komane korte ingjir atum ongdung a-dress pen mate Karbi pindeng sumpot namponlo pulote ador jumhek pensi longpon thuji. Lapen labangso khula along pen kaike mas tame ador kejum pensi piponbom puta pachiniponlo. Lasi labangso aphuthak seme komane korte ingjir atum jongsi Karbi pindeng sumpot kedamji do lapen ke klardak pen kechiniji aphan ninghang le putangte 9365364340 along humri iknon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lasi ladak Karbi achoi lason theklongpo. Lason achoi ta ador kekom pen longji. Lahai ta ador kekom pen longji. Apa kepon ongpik putangte 11,000 pen ta nanglodunji. Lapen nelitum along Karbi achoi lo, 18,000 longponji. Dak Vothatlangso Teron hem adukan along lo. Ki achoi. Lahai honki achoi ta. Honki achoi lo. Lahai ta along kaprek nang putangte 2,000 abat. Seta nelitum along abangke 16,000, 17,000 lason longlok tahai. Lasi non festival, riso yang kelun kekan kedunji aphansi nelitum Vothatlangso ahin pen offer system si nelitum piponpo. Ador kekom lo. Lahai seleng punon, lahai ta ador kekom pensi pipo. Sol lo. Itu biar sih. Lahai aset ta ador kekom pen. Along kaprek ke 4,000, 5,000 puji ta nelitum along ke 3,000 along longji. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.